Ma ei tea miks, aga video katkes ära. Kuigi aku on täitsa täis, mingi loll asi peatas selle. Oleme jõudnud salajasse sadamasse, näete. Harku järve peal on täielik rahu ja vaikus, ei ole tuult, ei ole mitte midagi. Aga hästi palju rämpsu on siia maha visatud küll. Lihtsalt kohutav reostamine on toimunud. Nii, ja nüüd lähme vaatame, kus meie kalavõrk seisab, näete, ja meie kalavõrk on ikka alles. Tähendab, siis peab olema minu niinimetatud väike mattide transportimiseks mõeldud käru ikkagi Timo käes. Siis polegi mitte midagi muud teha, kui et Timo pani selle pänni. Lubas laenata, aga tagasi enam ei too. Küll siin on nii pime, et mitte midagi ei ole näha. Aga kohe oleme Kondiauru jõul töötava mootorratta juures tagasi ja alustame teed koju. Et siis saame koju minna ja enam me siia ei tule. Sellepärast, et siin pole asfaltid, mida mööda saaks selle laeva ohutult transportida. Harku järve. Nii, kalavõrk läheb siia korvi sisse ilusti. Mahutame selle kõik kenasti siia kalavõrgu sisse või selle poekorvi sisse ilusasti niimoodi, et ta maha ei tule, kui me sõitma hakkame. Ja siis alustame teed koju. Nii. Ega me siit kahjuks jah väga palju seda kaamera nurka muuta ei saa, aga me saame vähemalt edasi sõita. Nii. Egas muud, kui ma nüüd tõmban oma Kondiauruga töötavale mootorrattale hääle sisse ja... Ja läinud me olemegi Harku järve äärest. Või siis me oleme lahkumas Harku järve äärest. Ma panen mootorrattaliga aegajalt taas juurde ja võtan kiiruse üles ja kihutan koju tagasi. Mis me siin Harku järve ääres ikka enam teeme? Meil pole siin mitte midagi teha. Seni kuni need tohla johlamid ei oska paigaldada asfaltit.